Yeah, man, mi tell yuh. Some very Yes, my people. Good morning, good afternoon, good evening, anywhere you are. Yeah, man. Welcome to D&G God is Good. Walkathon TV. Mi general, see him over there. Jamaica with the people. Yeah, man. And this man have a black England, D&G. Yes, so we are doing this video outside of London. Walkathon TV alongside D&G God is Good and Shortman and Little Dragon is holding the camera. So, big up yourself, all of D&G fans inna London. Big up all the fans inna yard. Yeah, so Walkathon TV is on the ground. And if I have to say something, I don't have a channel. I just watch theirs. So, big up to D&G God is Good. Shortman and Little Dragon and Walkathon. Big up, I watch them all. They all good stuff. Junior Lifestyle official. You want something to drink? Yeah, man. Big up. You have Arizona? Yeah, man. Yeah, man. Big up yourself, man. Blessing. Yeah. And with the right of Willie Ben. Big up yourself, man. Big one. Right back, brother, buy one car. Buy one car. Mi tell yuh, mi and your cousin buy one, give mi now, man. Mi seh, mi tell yuh, buy one car. Yuh see weh your cousin weh inna bike, nuh true? And him move and bike too much. Cool car. Buy one car. Yeah, good to yuh, nuh, boy. That's why yuh praise God, him good to yuh, nuh? Yeah, Sunday mi baptize. A Sunday yuh baptize. Congratulations, sir. Yeah, man. Yeah, man. Take up a man, come on and walk with the man. Mi tell yuh, brother, stop ride bike. Cousin, tell the man fi stop ride. Yuh can't tell mi stop ride bike, 'cause bike mi ride, yuh know. Buy a car, brother. Car too cheap now. Yuh sure? Buy a car, man. Yuh want cheap bike? Cousin. No, yeah, yeah. No, I say, yuh see how I move? Yeah, man. Welcome to the family of Christ. Yeah. Yeah, man. Big up yourself, man. God is good. Eh? All the time. All the time. God is good. When? Yes, my people. My English people. And all the people of the world. Yeah. And look. My beautiful friend dem fly from America. Come a Jamaica. Yes. Come look fi mi a Jamaica. And look, Mrs. Walkathon from inna London. Come a Jamaica, come look fi mi. Praise be to God. To God be the glory, great things he have done. So loved was this world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish but have eternal life. Yes, God is good all the time. Yes. Thank you, Miss Walkathon, and welcome to Jamaica. Thank you to be here. I'm happy to be here. Yes, thank God. Sister J Cuisine and Lifestyle. And remember that, mi peeps. Yeah, man. Sister J Cuisine and Lifestyle. Check it out, mi people. SISTA JCUISINE. Yeah. AND Lifestyle. Yeah, just go up on the YouTube channel and check out that. Remember that. YouTube, TikTok, favorite, Facebook, Sister J. All around, people. Can't get away. Yeah. Just like salvation. All around. Free of cost, it nah cost yuh nothing. Just only your fingerprint pon the phone and yuh gone. Remember that. His spirit pon the cross. His spirit. No, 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 someone, a white man dem take and take picture and put. No, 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 but well, none a wi did, none a wi did deh time man nail pon cross. None a wi a so did deh when man nail pon cross. We watch it, we watch it. So we only see something pon TV. Alright, hold on. And every time yuh see something pon TV, yuh see a black man dem nail pon cross. No. Yeah. So mi have a question. Yuh seh what yuh just seh a while ago. But do you believe in him? Seh what? Who? In Jesus Christ. Do you believe in Jesus Christ? Yeah. So who is he? Who is he? Who is he? That's spirit. No, man. You cannot nail a spirit. Eh? You cannot nail a spirit on a cross. What I know? So if you believe in him, you have to believe in the cross. Jesus ain't come, Jesus ain't come. Alright. Hold on. Jesus come in a form. No, who is Jesus? That's the first question you have to ask. That's the question. So that man weh dem nail up on the cross a Jesus? 1 minute. Okay. I thought yuh a throw the question Pon di wrong somebody right now. Who yuh fi tread pon? I want yuh tread pon dis lady over here. Okay. Please and thanks, sir. Who is Jesus? Yes, who is Jesus Christ? God's son. God the Father and Jesus the Son. And you have your Holy Spirit, three in one. The Holy Trinity. Okay, so Yes. Can you show me how you get three to becomes one? Yeah, because Jesus, God is the Father. Jesus is Son, and Jesus was crucified because he come as Spirit, so he's the Holy Spirit too. Yeah, but the question is, how you get all three of them to be one? Yeah, because he's all in one. Jesus is all in one. No. Well, that is a trick. Yes. That is a trick. Why you say that? If you go to school and you do mathematics, see, this is three. So, show me how you make these three becomes one. Yes, it can become Put them together. It can put them together. Look, mi put dem together. One, two, three, and mi join dem up. So there is no way, no way in the history of creation, from the beginning to this day, Yes. that you can get three becomes one, Why? Unless you minus two from You have three. A minus two from the three. You have to minus two from three. So we are minus. Huh? We minus five. Well, let me tell you something. Yes. About God of creation. Yeah, man. Is one year. Yes, one. 1 year. Yes. One. So he have nobody else with him. But him He have no son, no daughter, no mother, no father He's with him. Only one. He's only one. So for you to have three in one, it is a lie. You get it now? Mi a hear, yes. Yes. Now just hear if you hear. Mi a listen to you. No, mi a listen to you, man. Right. And you have Because we learn from one another, you know. Right. That's how it So go. If you learn it from pastor, No pastor don't tell mi nothing. Well, Pastor talk, you know, but mi read mi Bible. Okay, so when you read the Bible, Yes. and you read the scripture, remember I tell you, you know, the scripture is the word of God. Yes. And the gospel is the word of Jesus. So it's two different Two different things. Persons. Yes. So if the scripture tell you that the Lord thy God is one, One. Yes. So anything to tell you anything different from him being one is a lie. Finish. The only thing I will say Yes. is that when it comes to politics and religion, I don't engage in it because everyone has a different Yeah, because when a opinion man, and when a belief. man, So- everybody, when they read the Bible, they have a different understanding, you know. Exactly. So that is So it. you will have these big debate and Yes, discussion, big debate. I would never and read people no all get same upset way. at each other That for no is reason. true. That is So true. in general, Yes. I stay away from them two subjects, two politics subjects. and religion, because That is you're never true. ever Never have a gonna good come to ending. the same conclusion. True. And You I know? never come to the same conclusion. That Yeah. is true. Yeah. That is really But true. what is written Yes. is written. And none of us cannot change what is written. None at all. None at all. So, when some people come to their own conclusion, because that's what he said. Yes. It is what? Their own conclusion. That is their own, yes. Right. But What is there cannot is change. written Cannot change. there is history. And Yes. all of these things was before Me and you, everybody. Our father Yes. and father and Yeah. father born. We have put up your something Because before you. no man ever live more than 100 and something. Yes. Can't go Much further. less. True, true. And we are talking about some thousands years ago. of years Yes, yeah. since these things That were is written. true. That is And true. how we can prove if it is true? You live to see these things Things come to pass. come to pass That, yeah. day in, day out. Day out. That is Yeah. true. Yeah. So those people who write it Yes. know that these things Things were gonna happen. in the future was Yes. gonna happen Yeah. unless it was really revealed to them. revealed to That them. is true. Yeah. No, well, the reason why I speak of opinion is Yeah. because they go to church and whatever the pastor says, That's what they believe. That They is don't true. go and read and get to do their own research and Yes. try Yeah. to figure it out themselves. So when the Yes, yes. pastor says something, they Yeah. might jump up and ray, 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 Yeah. this, that, that. Pure nice they make And it's what the pastor Yes, said. true. Now, if you want the knowledge, you have to go read it yourself. Yourself, yeah. And then you will get the facts. Yes. Because, like him said, what is written is what's written. Yes, what's But written. if you go any other way, you're gonna come with a conclusion. True, that is true. And then you're all gonna be fighting and arguing and all that kind of thing. So that's why I don't get into it. All right. To polish off this thing, Yes. mi polish it off for Yeah, man. Short Man himself too, you know. Yes. You know, you have a person, a entity, they say he is what? The light of the world. Who is the light of the world? Jesus. Right. So Jesus is the light of the world. Okay. So if you read Isaiah, the book of Isaiah, and it tell you about one, Satan, him transform himself into what? A angel of Of God. Of light. Light. Yes, a angel of light, yeah. A angel of light. So I won't tell you the difference between Jesus and the one Satan. Satan. Because Satan was what? The light angel. And Jesus is the light of the world. Yes. So how did he become the light of the world? Him transform himself into an angel of light. So that's a secret. My people, unu hear this discussion? I'm asking you, please, unu don't beat anyone. Unu just tell the thing that is right. You hear? Please and thank unu. And this, yeah. Every man have dem mouth cut crossway. Dem can talk anything, mi people. So unu listen mi now. Don't beat down nobody. Please, I'm asking unu, unu just say the thing that unu have to say just like dem. Yeah. Everybody have a free speech. Yes. Yes, mi people. So everyone have a right to his own opinion. Yes, that's true. But whatever you just get just now, you can only get it on D&G, God is Good. Yes. All right. No other channel. All right. Well, also, he might be able to get it on Shortman and Little Dragon. But Shortman is not recording right now, so that's why you won't get it on there. Yeah. But you see, these things, dem seh, you know, if you want to hide something from a black man, put it Put it in writing. Yeah. Yeah, just put it in a book. Yeah. If yuh nuh put it in a book, dem a go find out. So if yuh hide it, dem put it in a book, right? Yes. See. Cause dem seh black man nuh love read. Right. Yes, my wonderful people. Yeah. We're in Willie shop. Yeah, man, and we have a nice discussion in here. Dem seh where two or three gather touching anything concern his name, he is there to bless and do us good. So we are here today. Absolutely. We nah beat down anyone. Dem just love their opinion. That is true. You hear mi, people? That is true. Yeah. Billy! Well, yuh a run? Billy a serve, man. Billy a serve. If yuh run from the preacher, man. Yo, yo, hey! If yuh run from the pastor. You pay the bill? Hey! No, mi a go pay it now. Yeah, man. Okay. Because a serve, man, serve, man, again. Dem most drop it, man. Move it, son. Okay. Dem cut out yuh name completely, you know. Eh? Okay. So what run thing now? Eh? What run thing now? A Movements dem a use, you know, man. Movements and Nitro, yeah. Movements and Nitro. So dem cut out Yang Yang. Yeah, man, Yang Yang cut out, man. Yang Yang kill enough people. Yang Yang kill enough people too, you know. And Movements waan kill mi. Where the garbage come speak? Where's the rubbish bin? Keep behind. You know, mi follow unu from the England, you know. Mi don't know if yuh have no channel. Yeah, man, you can watch my channel. Let me give you the name of my channel. The name of my channel is No Channel. No Channel. Yes. No Channel. Lima tell yuh now, him have a channel, but him not talk. Yeah, I tell you what, I joke around a lot, right? So I create a channel, and when time I want to play around with them, we just put something funny and send it to them. But that's it. We don't really do nothing with it. Hey, clean channel, you know. It's a broccoli you see, you know. Just change. Yes. Big, big, big change dem need. If mi a walk at night, a certain place, and mi see a light, I come jump in the bush. We start the journey. You see, we didn't carry any swimming gear because D&G, you know, seh hot water we bathe in, so we nah go test the cold water like that. Because we want to go back alive. But nothing nah do, no. Eh? No, you know, seh we know. Oh, you know, Din Din. Yeah, man, you know, Din Din. Din Din. Boys. Is it down there? Yeah, yes, right, yeah. Right there, so it is. Yeah. Yeah, man, Mrs. Walker down there, Cherry Hill Fall. Yes, people, you know where Junior Lifestyle always cook. Yeah, man, up there. Mr. Walkerton, welcome to back again. Second time. Second time. Yeah, man, right here. Yeah. Yeah. This what we call Rainy Hole, Rainy Hole. Yuh hear di sound? Like a rain. Rainy road. Yeah, man, yuh have Patrick and yuh have Tata. Weh yuh seh, Patrick? Weh yuh seh? Alright, sir. So yes, mi people, dem a board di boat, yuh know, but dem fraid bad. Coward dem, coward. Mi seh, coward dem, coward. Hey, just sit down, just sit. So Tony, how yuh nuh come in here so? No, because you, Angie, I am saying goodbye to my wife. I only wanted her was to get in the boat. Yeah. But I'm not going. Hey, I'll see you when you come back. So, Brother G, yes, sir. I'm the tour guide for today. Yes. Yeah. I'm just an independent tour guide for today. Yes, people, see, I'm a general, I do that. Yeah, man. One lifestyle. Yeah, man. Brother D, God is good. All the time. God is good. Yeah, man. Peeps, we pray and God deliver. Yeah, man. I'm a general, people, see? Yeah, man. He make it possible to make all my friend dem from England and America comfortable. Yeah, man. And big up yuhself, Walkerton, fi tek care of Brother D while yuh nuh have him over deh. So yuh deh yah now, we a go tek care of yuh. Right. Yes. Right. That is right. Thank you, Mr. Lifestyle. Walkerton TV took care of him. Yes. Now Walkerton TV is in Jamaica. DNG take care of you. Doing a lifestyle of fishing. And Shortman and Little Dragon. Sit down, nothing nah do yuh. Mi a soon come. Stephanie is gonna take care of me today. Hey, Stephanie gotta take care of herself, yuh hear? Yes, mi a come. Yes, mi boss. Respect, man. Yuh a truly, truly big man, yuh hear? Yeah, man. Bless you. Yuh a man to your word. Yeah, man. Yeah, man. Thank you very much. You're welcome, brother. Yuh a brother, yuh know, man. Yeah, man. Yeah, man. Real. Yes, mi people. So mi want unu fi support. Hey, yo, wah gwaan? Mi see nuff a unu a click on pon Brother D channel, yuh know. Unu nah support di channel, man. 'Cause unu nuh subscribe, yuh know, man. And nuff a unu love Brother D, yuh know. If unu love Brother D, as unu seh, subscribe to him channel. Show di love over there. Yes. God is good. All the time. All the time. God is good. We pray. And God deliver. And God deliver. Yeah, man, and people. Yeah. Some glass. Glass. Yeah, mi bredrin. Nuh mek it look so bad, man. Come. Yeah, man, man. Come inna yuh boat. Jesus Christ. Yes, man. Boy, yuh afraid of crocodile. Taking a boat ride with Jonah Lifestyle of Fishing and DNG God is good. This look nice, you know. Brother D, come inna yuh boat. No can come back up, come take. Let me, you know, sit down. I see you stand up like a pilot. Yes, guys. Oh, man. He is the, oh, man. Okay. So Short Man, yuh have, oh, man. So a weh dem have, no stern and bow? A two, yes, mi deh a stern as di captain. And di man who deh a bow haffi be di bowman. And yuh have di middle man. So we inna di middle a di middle man. That's how it work. It all nuh true. Boss man, people. Yeah, man, it's a lifestyle. Yeah. That is the Milk River Hotel. Over there. Cross there. Milk River Hotel and Spa. Okay. Milk River Hotel, peeps. Yeah, man. Daddy Junior. Yeah, man, di people dem tek care a mi a England. Yeah, man. Come a jump down. It's a lifestyle. Tek care a dem fi mi. Yeah, man. Yeah, man. Gi mi right hand, yuh know. All weh di bike mash up mi right hand. And tuna be mi right hand, so dem cyaan cut it off. James a next hand did it again. Right. Go on, man, yuh alright? Yes, man, yes. Yuh alright, sir? Yes, yes. Alright. Yuh good, man. Nothing nah do yuh. And, yuh know, thank yuh fi experience, 'cause I've never experienced it. No, never. Yeah. I go with a normal speed, so we nah mek unu worry, yuh know? Yes, sir. We nah put it up inna ear. Huh? We nah put it up inna ear. Inna ear. Well, we would have be a man. Dem put in half horse inna engine. Yeah. Just touch pan a likkle bit, mi see my man look fi mi, nuh, Short Man. Yeah, yeah, yeah. And I mean it, man. Yeah, mi tell yuh, so I see. Mi case, because breeze a carry, carry some pot fast. Tek a pot fast. Breeze a carry. Come on. Ah, yuh haffi go dive. Yuh haffi go dive, Short Man. Yeah. A crocodile blow pon him, man. So yuh seh when crocodile blow pon fish, him dead? Yeah, man. Yuh have a pot full a fish and him come kill everybody in it. Yeah, man. People, di pot nuh gwaan wid nothing. One bait. One bait. But not the yard, yuh know. Mm-hmm. Yes, people, see. Yeah, man. Although we haffi come back anyway, 'cause he want bait. Haffi come back from bait. First he ever gwaan so small. Give God thanks still. We didn't put none in there. Yeah, man. So yes, my people, dem a draw one next spot, yuh know. Let we see if that one ya gwaan wid anything. Yuh see nothing inna it, Short Man? Yeah, man, ready, ready, sitting inna it. A lie yuh a tell. Yeah, man, mi see one, two red one in there. True, true? Yes. See dem deh, see dem deh. Yes, fish in deh. Di pot clean, one, too. A new pot, man. Mi enter three for mi. Dat jerk, Short Man? Fish in deh, man. Fish in deh. Wah! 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 Fish in deh, man. Nice spot. Nice, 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 nice spot. Come down, mi general. No nasty up yuhself. A wah dem red one name? A cichlid dem. Oh, cichlid. All snapper get night again. Snapper dem a move, man. Maybe troll line yuh catch. Yuh haffi mek one. Yes, a shot man, a wax him nothing. Mi realize seh yuh love dem. Mi nuh know how yuh eat dem deh fish deh, yuh know. Dat one deh big though. Dem two deh. Eeh, Steph? Dem a go on wid demself. Yuh love dem, yuh eat dem, Steph? No, not from it a catch it, yuh know. Rob mama. But mi a go eat him. Yuh a go eat him? Steph, dem eat good, Steph. Dem refine. Yuh seh dem refine? Yes. Dem eat good, man. Mi nah stop eat dem, yuh know. So yuh haffi taste one, short man, tell mi how it taste. Yeah. And if yuh After yuh eat it first. No, after yuh eat it and then mi tell yuh, and then yuh tell mi how it taste and then mi. Dat nuh mek no sense, bredda. Mi first tell yuh. No, true a invasive species mek mi nuh want. Dem fish a hungry, man. Mighty. Yo, remember seh wi put some coconut inna it too. Wi haffi come back come bait dem. Dry him from, dry him out. Hold him and dry him out, man. Yuh think? No, sah nuh do him. Pon him gill, yuh see him gill red. Escape, him a try escape. Right now, wi nuh sure of catch him back no more until wi bait dem back, yuh know, so wi haffi come back. Yuh nah try any cut dat back. No, shell, so so shell, DNG. Steph seh mi a bathe her. Mi a get likkle too. This is very exciting, guys, but scary. When the boat sway, I have to sway with it because I don't want to go over. Yes. That's mommy. May her soul rest in peace. Just a few minutes ago, we passed a crocodile around the corner. And Short Man is still gonna be doing his thing. Know that I'm a bad man. Rastafari, you a bad man? And I don't go on social media. Okay. Yes, please. Daddy Junior gone over. Daddy Junior. See him there? He's moving just like a crocodile. Uh-huh. Up the river. Junior lifestyle. Dem man deh catch shark, dem catch crocodile. Wi tan up and see dem do it all the while. And da one deh weh dem call D&G. Him deh siddung under the tree. Him a put a whole camera pon mi. And little dragon. They are going down. Yes, people, Short Man return back home. Guys, Short Man and little dragon is back. And dem reach out, yuh know. And seh rat a cut buckle. How many fishes you catch? Mi? A bathe mi go bathe mi. Better no, no truth. Wow, that's awesome, man. So what's the name of that one? Snook. Snook. So Short Man caught a snook. Yeah. Juna didn't catch any, so mi said a bathe mi go bathe. You hear it from Juna himself. Every day a fishing day, but not every day a catching day. Yeah, man, the roast. Show di people dem di name a new type of season. Since as a new type of season, put di whole a it pan, yuh know. Let the season fish. Eh? Cayenne sweet. Well, me and you done, but it's not forever. That's what I say. Oh, a pepper. A pepper, man. Seh a pepper, no truth. Hmm? No, no, yuh know. Cayenne sweet. Yeah, yuh see a new season. Yeah, cayenne sweet pepper. Hmm? So Short Man. Oh. Yes, Def. Yuh think a some yuh season fish dem? Eh? Nah, man. Get some season. So 30 odd years after, a so it go. Right. So we fight, we want to see if we rock it, man. So yes, guys, you know that Short Man is the curry boss. So yes, my people, Short Man a season up di fish dem and a finger di fish dem, mi know, people. Yuh have a finger fish, man. See a finger in deh, a finger di fish dem. So anyone mi put season at the inside. So yes, my people, yuh see how dem season up and lovely. Short Man, yuh season the leaf deh too. Yeah. When di boat a go so, yuh wait fi a go so. A pepper on it. So yuh a balance di boat when yuh, so, yeah. Yeah, man. Oil him down. Oil him down. Yeah, man. He pouring the oil in the wine. Okay. The wine that restoreth my soul. This have me bleeding and dying. Some more oil pan. On the Jericho Road. Mi wrapping di fish in di foil. Di foil dat wrap di fish nice. Den so mi wrap it and trap it. Come on, yeah. Try mi, try sing so. Yeah. Fire ready? Fire ready? All right then. That's all. If you put any curry on it? Yeah, no, no, we not do no curry. No curry fish today. No, no. No curry fish today. Him a roast too fast because so, yeah, yeah, bust dem too. Yeah. Listen, peanut porridge with And when we do di Irish mash, D&G seh him never drink Irish mash. Uh-oh, yuh know seh this a record and mi never know. Yeah, man, look what yuh do, man. So D&G is putting the fish to roast now. So guys, D&G cannot really cook, but D&G. Oi, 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 Tappy Nice. Oi, oi. Yuh go England go cook, bredda. Yuh cyaan escape. Yuh haffi cook fi we too. Cornmeal porridge mi cook. When mi hear Din Din seh, when yuh seh to Din Din seh, "Talk di truth, man, talk di truth. It taste good?" And weh Din Din seh? A weh him seh? It done already, a bone left. Man suck off all di bone and pop off di head off a General one off. Eh? Too it sweet. Yuh haffi come mek we fight fi food too. Junior, mi a go tell yuh right weh D&G kill himself, yuh see? Di day when yuh tackle him bout it, yuh see? Him seh him cyaan roast fish. Yuh see, a lie yuh a tell. When him seh him do, go pon Junior Lifestyle channel and go watch it. Go watch weh him do. And Steph nuh tell lie. And imitate weh him do. I got me, yeah, mister. And yuh cyaan tell we seh yuh lie. Yeah, mi tell her dat we do. We roast it, mix dat, mi so, do. So yuh, so, oh, him must seh Din Din roast it. Yeah, a nuh one time we roast fish up deh. Oi, a nuh one time we roast fish up deh. A one time we roast fish up deh, boss. No, but mi a try fi jog mi memory fi see if a yuh really did roast dat fish. Cyaan remember. So, yuh know, it sound like mi a tek up fi yuh, yuh know. But a A nuh sound like. Mi see seh yuh a pick up fi him. This morning seh nothing weh yuh seh or do cyaan save Diangie. Cyaan save Diangie. Diangie haffi cook. Yes, sir. Are you did really roast a fish? Yes. No, the fire, the fire, the fire. Yeah, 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 I know. Him kill himself, yuh know. Him just kill himself, yuh know. Him seh him go pon Lifestyle channel go watch it. Yeah, man. Diangie mouth that. Yeah, man. Yeah, man. So mi cyaan tek up fi him. Yeah. Because when, yuh know, when we did a try fi tek up fi him, and when it buss out pon di video, and we a eat, because di call come in when we a eat di thing. Yes, yes, yes. But through Din Din come wid di fish and seh him a go do di fish and mi curry di chicken. Yes. So mi know mi curry di chicken. No, dat a man, dat a wonder, a birthday wonder. No, mi nah talk bout dat. Di same one weh when All unu a grown, Diangie still haffi cook, yuh know. Yes. Inna di video. Unu can fix and try panda. Yes. It nuh matter weh dem seh or do, Diangie still haffi cook. And mi a go curry di chicken. Yeah, yeah. Because Din Din know seh mi bad pon curry chicken. Yeah, man. And yuh bad pon it too. And yuh bad pon cooking fi man dem a England. Talk di truth, man. Mi tell yuh something. No, man, talk di truth. No, if some food a England, if some food a England, it nuh ready yet. Mi a tell yuh truth. Mi nah talk bout some food a England, di one dem weh yuh cook gi yuh guest dem, like dis general. Bossy, mi cook yuh. Mi cook yuh, Bossy. No, yuh never cook gi mi. But maybe yuh did roast dat fish. Hey. And di fish was nice. Bwoy, dem a try every way. Yuh change yuh mouth and yuh change yuh mouth, it one a di biggest liar ever mek. Because Diangie seh him go pon deh and yuh and di next man seh, oh, di fish nice. Yes, di fish did nice. Okay. Oh, did nice. Yeah, di fish was nice. Did nice? Yeah, it was nice. Okay. And Diangie, it look like a because him a come from di Lifestyle school. Yes. Yeah. Yes. But we did a give it credit to Din Din when a Diangie do it. Yuh see wah next month change against. Hey, two a dem gone a jail. Di amount a time dem change dem mouth. Weh yuh a run a go? Oi, yuh haffi cook. Memba mi tell yuh dat. No, hey, if I call mi, yes, it's Stephanie. Put on di video pon fire deh. Hold on, come here, wait. Short man, mi nuh catch it yet. Hey, him run, yuh know? Yes, shoot him now. Jesus, mi miss him. Yuh miss him? Yes. Lick him mother. Cause di pickney dem fi dead too. Over him again. But dat short man. Weh di Diara? Yam. Yam. What kind a yam dat? Yam wid di yellow pon it. A nuh yellow yam? No. A what kind a yam? Ask Jonah. Jonah, what kind a yam is dat? Pum pum yam. Eh? Dem almost like dat kind a yam. What yuh talk bout? Bredda D. Yes, sir. Yuh a go eat yam, nuh jute? No, mi nyam Shirley biscuit already. Okay. So nothing wrong if yuh eat dis yam yah? No, no, mi nah nyam it. Why yuh nuh eat it? Mi a lef it fi yuh. Well, as long as a yam, yuh know. So mi entitle fi eat, yuh know. Okay. Yuh can deh. So funny, no matter what type a yam, funny cook yuh want it. Yes, man. Why, yeah, man. Unleash out. Aye. Yam safe. Seh put it back down far. Seh put it back down far. No, mi cyaan put inna di pan. Cause fi peel fi go inna di pan, mi nuh waan put inna di pan. And it hard fi hold, yuh know. Cyaan catch on fi mi yet. Fire! Hot. A scrape yam scrape, yuh know, short man. What? A scrape yam scrape. A scrape yam scrape and nuh peel. So how it? Yuh scrape, scrape yam. A roast yam, yuh scrape it. No bone nuh deh pon it fi scrape off. Scrape it, scrape it, man. Just tek off dat outside piece. Just scrape it up now. Yeah, like, mi a try do, but it nah work out. 'Cause this, it nah come off. Yuh see, just scrape it something, man. Mi a scrape it, but it nah come off. Here wah gwaan now. No, it nuh fi peel. What do not? Where dem a piece yah come from, man? Yeah, dem call it yam. Yam, he's yam, right. American sweet potato yam. Yeah. It's true. I used to wonder the same thing too. Him deh deh, man. When yuh see pickney dem, mother nuh deh fowl. Deh right deh. Oh, but the So, man, somebody nuh get none. Yeah? As long as a lady a drop on him. Shaman, get yuh butter now before yuh yam cold. Listen mi seh, man. Nuh chat mi. Lock yuh back while mek yuh butter get to melt. Weh yuh jump one? A she deh tell seh she jump one. No, mi deh, a him a continue with. Oh. A him a talk, yuh know, so mi just a chip in. Oh. Yuh never hear him? Mi a tell her seh, a yuh did a talk Spanish. It name yam. Yes, but yuh have a different name fi yam. And I am going to eat Move down. Yam. All right, if you want to be decent, say it's called lady parts yam. Come chat mi. Lady parts yam. Well, the file and put the yam in it. You know why? Going on here? No man, could be the man. And cold. You know, what's the one thing I can never understand with ladies is that they always say ladies before gentlemen, but what about in war? You all don't want to go to war. And a nice fish tail. This is snook. Yeah. Right, so I'm gonna have, let me consume. Yeah. Up. This, of course. This might be the first time in my lifetime having snook. So how comes this yam nuh have a split? Because the knife cut it away. Okay. Yeah, just taste it and see if it's salty. Well, it have butter. Thanks. So it's buttery? Yes. It's butter. The yam is sweet and the fish is nice. Short man is the chef. A fi mi already? Oh, thank you. Yeah, mi wait until. Oh, yuh nuh get fare yet? Oh, yuh nuh get fare yet? I love it. Outstanding. Snook. I think it's my first time eating this too. Okay. It's really good. It's good? Snook fish is good? And what about the roast yam? Never eat roast yam. As a food sweet, look how food sweet. Junior Lifestyle, look how food sweet. Yuh have the man a dance. Look there. Hey! Wicked man. Yes. And Stephanie holding the camera. Stephanie, hold the camera back, okay? So you're welcome every time. Brother dear, fight it. Yes, it pretty. It pretty. It pretty. Him seh head, him seh pretty. Yeah, man, head pretty. A who nuh eat fish, that man? Who nuh eat fish? When? Weh fi yuh one deh? Eh? Weh fish deh? Yeah, man, we good, man. Mrs. Walker, do yuh want fish head? Come. We gonna make sure we get dem alright, yuh know? Thank you so much. Mrs. Walkerton gonna have fish head. Come throw yuh fish in there. She don't want so much, she just want a piece. So if you're afraid of fish eye, you won't be able to eat the head. So any guy don't eat fish head is because they're afraid of fish eye. Not myself. Let me see your yam. Take yam, man. Take yam. Tastes really good. Hey, snapper done. And then you remember for the man. Big up yourself, chef. Food tastes good. Very nice. Food tastes real good. She done? Yeah. Then done? Dat Short Man nuh get no net. Catch di rockfish. Then let dem go back. No, dem tie it pon deh and sink dem and tie dem pon di sea. Dem nah throw back dem fish, man. Yes, my people. Yeah, man. Night has come now, people, so give thanks and praise. Yeah, man. So, peeps, thank unu for watching this video. I'll see you in the next video. Nice one, this is nice, nice, nice. I'm gonna bother you. And normally we don't really do this. Welcome to the show.